Bhoi lage. Acha, it is mandatory. It is not donation. Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Beshi moikhan dikhi na thaka social media te aru famous kura ekta Ishan te koise koile one of the what largest church ekta ase. Etu Zunheboto la apni khan dikhibo pari ase, Sumi Baptist Church Zunheboto na. Etu jaga te pongji na ase. Aji toh etu ke pongja hi nohoi na, moikhan toh pics toh bahar lagai dikhi thake. Aji toh bitor te bi kinika bonai ase, tai khan expenditure khan la list khan kinika kinika bonai ase, etu details bi likhi na ase. Etu karne moi apni khan opor te dikhai dibo de koina Zunheboto te pongja nam de first etu koi di ase. So cameraman, come on, moi olop dikhai dibo yate. Views khan eneka bhal ase, church la bahar khan aro side khan moi pura dikhai dibo. Hoile bi moi bishi bhag pongja jaga te etu khan dikhai di kena birai thake na. Cornerstone, first te heading te etu dikhi ase de. This church building of Sumi Baptist Church Zunheboto na stands at the height of 1864.9 meter above sea levels, located at 26.01 north and 94.52 degree east na enika ase de. Aro yate moi ekta dikhai dibole mon ase, constructed commence koina toh 07/5/2007 te kiba korise, constructed completed koina 31/03/2017 ena ase. Dedicated on date to 22/4/2017. Dimensions ena koi kena length 203 feet aro breadth to 153 feet ase, height to 166 feet ase. Aro yate link area na, blink area koina ena likhina ase, 23,73,476 square feet ase de. Aro seating capacities bishi manu para koi thake na, etu toh 8500 seats ase manu bohibo laga toh na. Aro bishi manu para bhabna kuri thakibo etu poisa kiman para banai ase na, etu wala toh etu ase. Total cost koina yate likhina ase rupees 36 crore ase de, etu dikhai di ase. Aro architect toh kon ase koile MS Architectura Dimapur, aro engineer toh kon ase koile MS Map Project Services Pvt Ltd Kolkata ena likhina ase de. Aro niche te ki supervised by koina etu nam khan likha toh apni khan ke eni dikhai di ase. Etia toh moi napurile bi pura apni khan para etu dikhi na thakibo koina hope kuri ase. Details pura dikhai dibole try kuro de, aji yate pongja nam de koina janai di ase. Aro Zunheboto la friends khan saise koile apni khan jaga te pongji kena bishi enjoy kurina moikhan toh jabole ase koina etu bi janai di ase. So let us enjoy the show, guys. So etu opor te olop details moikhan la pastor logot te log pabole chance pai ase. So pastor logot te kotha kuribo. Ena kuri kena apni khan opor te details aro taikhan kinika banabole shuru hoise, kinika bhabna kuri na etu jaga te pongji ase. Etu khan sob details lobole try kuro de koina etu janai di ase. So guys, welcome back once again. Aji etu Zunheboto te pongji na ekdam best moment aro blessed feel kura first etu apni khan ke janai di ase. Church ekta ase ki bishi famous kura aro bishi manu para koi ase. Asia te etu tu largest church ekta ase koina moikhan enia koi thaka la jaga ekta te pongji na ase. Etu karne moi church la round surrounding khan sob dikhai dibo, hoile bi etu la details ekta apni khan opor te etia pastor ase. So nice to meet you, sir. Log pai na ekdam blessed feel kurise. Thank you. Anyway, sir, bishi manu shock khai ase apni khan enia bona dikhi kena aro enia sundor ekta aro eman dangor ekta enia bona dikhi kena. So etu laga short apni explain kuri dibo paribo nai? Yeah. Koa nishina moikhan la church tu dangor ase hoile bi, it is not the structure of the church that is important. But it is the number of believers who are being saved, who are worshipping here. Itu khan ke accommodate kuribo karne banai ase. Itu karne we, yeah, it has gone to some media hype, but we are more into believers. Believers khan kenia worship kura ase, itu hi moikhan karne, that is our focus. Acha, acha. And the structure is something temporary. Acha, to age te discussion te, sir, apni khan la discussion te huna hisab te, like, sob te etu contribution ekta pra, donation pra, nohole ten tithes, Sunday din te aha khan pra hi banabole pari ase koi ase. Yes. So etu tu bishi ekta dangor blessed feel kuri ase etu huni kena to believers khan iman, etia leaders khan apni age te kun thaki na aise sir khan, aro etia apni lead kura tai khan mon jita para hi etu jaga te pongjibole para ekta ase. So etia moikhan jaga jaga te birai na ja time te pata ghor te church banai na bishi ase Nagaland te. Nohole church ekta ase koina morom morom jaga jaga te border te bira time te moikhan ekdam mon bikha, ekta situation etu log pai ase. So viewers khan osor te alag alag jaga para moikhan ke sai ase, etu apni khan la example ekta para ki convince kuribo paribo? Yeah, by default, let me say, our Sumi people, ami khan Sumi khan tu, we are cheerful givers. We give, we donate, we are very generous in giving. Itu karne, that is one of the factor. The second thing is the leaders who were here before me, perhaps they were very, very good leaders. They were well known, so donation aha, offering aha, manu aha, itu khan sob bi, good credit to them. They were able to convince the people, they were able to impress the people. So itu para hi church iman dangor ulaise. Acha, one of the thing we are trying to do as a church, as a big church, is we are trying to reach out to the weaker churches, smaller churches, where pastor khan ke donate, pastor khan la salary napa khan ke moi khan support kuri ase. There are churches we have contributed, not just to the Sumi churches, but some other tribe churches who are constructing their building, but they are not able to financially stand on their own. So here and there, if they come with the right recommendation, we help them out also. We are trying to help others build their church also, in a way. Oh, acha, acha. Thank you. Aro, like, age te apni khan koi na huni ase ki yate worship kuribo karne or service ekta karne alag alag jaga para ahi ase koi ase. So, etu kot kot jaga para ahi ase, aro tai khan aha time te apni khan ki message loi na ahe? Yeah, they have seen the church through the media, and so they come and then they want to worship with us. Just last Sunday, a church of South India, from Karnataka, they came. Tai khan 19 jon ahi kena, they worship with us. The same day, another Baptist church from Meghalaya, they came and worship with us. We have people coming from all over India, from Gujarat, from Delhi, from South India, North India, everywhere, and even from countries like Germany and Italy and all, and Thailand, Singapore. We have visitors from all over, maybe all over the world. Mane service ekta lobo karne apni khan osor te pungji ase. Oi, church sabole ahe, kunba kunba they worship te attend kuribole bi ahe. Aya, bishi blessed feel kuri ase na etu. We are so blessed. They come and they pray for us, we pray for them. And in fact, it is a privilege, not because of the size of the church, but at least this church is able to portray the glory of God. Acha, sir, last question ekta moi hudi dibole mon ase. Importance of church, na? Etu topic te apni eku message dibole paribo nai moikhan la viewers khan opor te? What do you mean? Importance of church. Church ekta moikhan jama kura jaga bhal hobo karne na? Etu laga opor te topic eku dibo paribo nai? Yes, this is the center of our whole life. Our life as Christians is centered around the church. Not the structure, but the place where we can come and worship and be blessed. And without the church, our life, I think, as Christians, we are nothing. And the church has to keep growing. Not just the structure, but the member. And personally, this is where we recharge our spiritual life. So we have so many visitors coming and praying in this church. So that is something very touching and very, at least we are grateful that we are able to serve people in this way. Acha, sir, etu, see, etia apni koa nisna, age te koa nisna, donors khan hobi, yate apni khan la church members khan pra ten tithes khan dia, offering dia, etu khan laga pra, etu jaga ekta bhal din te pungjai dia, aru khushi din te aha koi ase. So, bishi manu, like, ten tithes la important najane, bishi, mane, moikhan Naga toh Christianity state ekta ase. Hoile bi dibole etu moikhan willing ekta nathake, thaki na bi dibole napare na. Etu khan opor te apni short pra ekta message dibi koile ki dibo paribo? Yes, as Christians, we are bound to give our tithes to the Lord. And 10 tithes means out of 100 you give 10 and 90 we keep. So if we keep the 90, the 10 we give to the Lord protects our 90. Acha. And that is how we as Christians grow. If we take care of our children with that 90, the 10 that is given to the Lord protects our children, our property, our cars, our house, our family. And so tithe plays a very good, a very important role in our life as Christians. Thank you, sir. Thank you so much. It is mandatory. Acha, it is mandatory. It is not donation. It is God's we have to give Him. Thank you, sir. Thank you. Bishi dangor lesson learn kuri ase aro yate viewers khan kiman manu sai ase, tahan bi apni koa la message ekta huni kena bhal din te aro etia koa nisna donation ekta church te important di kena bhal din ekta tahan bi shape kura ekta situation pongchibo koina hope kuri ase. Apni enia busy schedule ase, will be ekdam precious time, enia time dia karne khushi bhabi janai di ase. Thank you, sir. Bless. Now you can join us for the dinner. Etia bi guys, apni khan ke janai di ase, takhan toh aji program thaka time thik te moikhan pongjise, so iman blessing dangor ekta ase, sir ke log pabo parise, iman busy hoile bi, aro etia bi takhan bhat pakai na thaka toh bishi extra ekdam bhal para pakai na ase koi ase, toh moikhan bi khai kena hi jabi na pongja nam bi koa karne thik para khai na jai ase de koina etu bi janai di ase. Thank you so much. Etia koa nisna khabole shuru hoi jai ase. Feel so blessed. Na team khan pura ekelogte guide kurina ase. So sir yate ase. Moikhan ekelogte bhat khabo etia. Mangso thik para ulai na khabi. Khushi pai ase nai? Khushi mat, speechless. We are feel blessed. Yeah, yeah. Feel so blessed. Feel so blessed. Time de, iman berai kena ahi kena aji eneka First experience. Time ekta de na. Yeah, yeah. Moi tu ekdom thanks to Thank you, thank you. Bhal para khabi de, please. And all our team members. Cameraman tu yate ase. Bhal para khabi de. Chutney. So guys, team khan pura khabole shuru hoi jai ase. Moi bi khai jabo. Sir bi moikhan logote pura line kurina. De, bhal para khabi de, aro ulai ulai na khabi. Pai kene, etia eke logote church laga bhat khai kene. Ha, ha, ha. Ulabole para tu, actually, I feel too blessed. Ha, ha. Apni khan keneka bhabna ase najane hoile bi. Aji eneka ekta din te iman dur para pahunchi kene etu bi church laga bhat khai kene jabole para. Ha, ha, ha. Yes, yes. Too lucky. Yes, yes, yes. Same, same. We are also lucky. To khai lobo guys, moi bi khai. Yate friends khan bi ase, yate brother duita ase, tai toh Sumi Student Union na. Yate Zunheboto laga, tahan laga office bearers khan ase, tahan para lead kuri sob sob jaga te pongji jai ase de. So, ase compound toh eman sundor dikhi ase na. So, bitor te jao. Wow, it's so, so, so beautiful, yeah. So, ena ase ground floor na. So, first floor te moikhan opor te uthibo. Chalo. Chalo. Upar mein. See. First floor ase etu. Etu toh Agi Gini Ki ena likhi na ase de. Etu bitor toh nadikhi thakibo. Aru yate uthibo karne lift bi yate ase. And this is first floor. Na, round ena jai na ase. Oh, this is Moja. Conference hall. Conference hall. Eman moja pra dangor banai na banai na ase de. So conference hall pra moikhan etia uthi jabo na. First floor. Etia moikhan second floor te jai jabo. Hey. Eman dangor ase. Oh. This is second floor, guys. Same design te banai ase. Aro second floor para saishe koile. Moja. Masti, masti. Praise and worship team khan yate gana kura toh dikhibo pari ase de, guys. I put my right hand. SBCZ, so Sumi Baptist Church, one of the largest. Etu bitor dikhai di ase, guys. ase. Next floor jabo, next floor bi aro opor te ase. So guys, etia second floor para moikhan third floor te uthi jai ase de. Khotom hi nohoi na birai ase. Opor. Same. This is third floor. Fourth floor te jabo. Too big. Aro opor dikhai dibo, opor kine ase, ekdam sapha para apni ke dikhai dibo try kuribo. Chalo. This is fourth floor, guys. Fourth floor te yate. Ya niche te dikhao de. Lamba na. Iman sundor banaise oh. Mara. Ceiling tu yate ase. Fourth floor para moikhan yate jai jai ase. Fifth floor te jabo. This is, guys, fifth floor. Ceiling te etia pongji ase. I think this is gonna be a last floor. Fifth floor tak ase de, aro ceiling na. Eman moja para colorful. Niche para bi eman bhal dikhi aro moi niche dikhai dibo. Wow. Bhoi lagi ase. So beautiful, so beautiful. Ne bachai. Upstairs te uthibo pare na pare? Guys, see. Etu tu last floor ase. Last floor. Sumi Baptist Church la na. So, eman sundor banai na ase. Last floor te ase. Last floor te jai na etia moikhan praise and worship team khan tate bohi ase na. So, niche te kiman dangor ase. Eman dangor ase na. So, moi niche olop dikhai dibo. Pura niche te. So, etia moikhan, wow, side te jai na. Ooh, cloudy. Heights. Yeah. Giri jabo nisina lagi ase. Are, bishi upor, bishi upor. Aya. Town pura yate para dikhi ase, guys. So beautiful. Last part te yate moikhan uthi ase de. I think tate opor te aru jabole rasta tu nathakibo to, brother. Yeah. Banai ase de. This is sixth floor and ending floor. Opor jaga, top jaga to. Finally. Woo. So beautiful, yeah. See, this is a ending part of Sumi Baptist Church. Tahan la opor la na, pani ja jaga yate rakhi ase. Ghor nisna na. My God. Hawa toh heavy ase. Ekdam cloudy thaka pra town pura dikhabole toh napare. Town bishi chutu town toh nohoi. Dangor town ase aru moi Zunheboto te ahi kena jana ekta notun cheez ki ase koile toh weather thanda ase. Moi toh gorom hobo ni bhabna kuri thakishe de. Hoilebi weather toh thanda ase. Aru buhibole eman bhal ase. Town toh alag hilly ase koina nai. Ena jaga ekta te pongjishe de koina etu janai di ase. Round kuri kena brother para guide kurina ena birai jaise. Thank you so much. Aru etu jai, tate phale kiba nokore. Hawa pra. Ay, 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 ay. Hawa bishi dangor ahi ase. See, this is last part. Last part. Last part tu etu ase. Cross dikhibo pari ase na moikhan. Cross etu ase. Saishe, biraishe, explore kurishe, enia moja para. Aro viewers khan kiman manu sai ase, apni khan bi enjoy kuri na thakibo koina hope kuri ase. Last koile bi aro bi last last aro bishi ase. Tate bi chutu ekta moikhan dikhi ase na, side te wall khan banai kena ki ki kuri kena ase. Aro etu chutu ekta te uthibole para step bi dikhi ase. Moi right side wala te uthibo. Right laga view khan toh dikha nai. Cloudy ase, cloudy hua nai koile toh jaga enia moja dikhai dibo thaka asile, upai nai. Weather he enia ase, ki kuribo na. Ha, upor te ekbar jabo. Tun, tun, tun. Yate upor te. Hawa toh bing, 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 bing ase. Mar. Ha, ha, ha. Ha, ha. Aste, aste para sai ase moi. Acha, yate ase. Parking khan gari na rakha di ase. Ma ha, phoi. Zunheboto town yate ase, tate phale bi dikhibo para la asile hoile bi cloud enia ase, ki kobo na. Aish. Too big, too big and beautiful. Oh, mota ase koa manu khan yate ahi kena sai lobi dei. Nichu bi mota ase koa khan. Corner te. Ay, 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 ay. See. This is the place, yeah. SBCZ. Sumi Baptist Church, Zunheboto dei. Etu karne likha ase SBCZ. Parachute pura na? Urise koile. Urise koile, oh, tate namibo paribo. Paragliding, skydiver kora karne perfect jaga ase. Yate para jump kori dibo takhan. Bhoi lage nalage? So guys, etu toh ending vlog hobo Zunheboto te, and we are going to move out by tonight itself. So etu vlog, short vlog pra church te hi enia khatam kuri di ase. Bishi bhal church ekta ase, aru etu la church bana la history moikhan hona nisna, etu hona time bishi inspire kura Christian manu khan te etu bi janai di ase. Cross dikhai dibo, so morom. Yeah. Bhoi nalage? Bhoi nalage? Nalage. Eta ekdam hushiar para kuribi de. Hawa bi eman mari ase na. Etu, see, etu tu eman danger ase. Hoile bi bhal para kuri ase apni khan de. Chalo, ena kuri de. See, olta side para dikhai di ase. Upai nai. Terrace te uthi na ase na. Sumi Baptist Church. Zunheboto na. Etu jaga ase. Opor te rakha ase de etu. Yate ena dikhibo pari ase de. Dun, dun, dun. Enjoy kuri ase koina hope kuri ase. Move kuri jai ase. Aru moikhan next video ke log kuribo. Kun kun sai na aise, piche kuri na aise. Apni khan ke khushi pa bi janai di ase. Right now moikhan move kuri jai ase de. Move kuri jai toh back kuri jabo. Jai kena Mariani te khurabo nisna ase. So keep watching, stay tuned for more updates, and may God bless you all. And bye guys, and see you in next video.